Terus aksi, aksi kawéntenan Cétra Gandamayu. Obreh ikanang tanu mateng, bebuh randu. Muang pedang warencing anu maikanan. Ratu, lamunin pisan kawéntenané, Ratu. Iya, jemaka lelawanan sira Hyang Betari ikanang kepuhan. Balik tanyo wantilan numpang tiga. Ya, ya, bisa ring situ. Asli, asli, wénten. Wantian ngawe luwih madun gama ri kanan-kanan. Yadnya, yadnya, yadnya. Menawa teng bener luir saturan, yén ning kéné siapa wani lumiaken? Yéning indik kawéntenan ring Palungguh Ratu, sampunang Kyai Panjak, sampunang manusa. Sedaging jagat makasami. Apa sawit yang samangkan? Punika, yéning ingkang Palungguh Ratu mangda titiang samunika, nanging ingkang Palungguh Ratu yukti sakti, kanti umur kadi asapunika. Oh, nanging ri sampunian sira grenggeng tunggil. Anda ing kéné pinaka pangabak-abak marikanan Cétra jagat Kusuman. Wit ning apa sira Hyang Hyang Betari Hyang Maha Birawi marikanan Cétra Batu. Puniki Palungguh Ratu pinaka pangabak Cétra Gandamayu, semalih wénten panugrahan Ida. Bener namya ikanangan tangan kayangan makana dana pada Ananda wani lumiati. Ih, ngadep-ngadep ilah adan kawingking, adan kawingking. Mapan sampun ana warikanan Sidragandra. Lah, abdin sira ing bipraya ada dalih asiki las. Ya, Ratu, Palungguh Ratu, dan kayuné niki laksana. Yén sapunika kula, Ratu. Wanda pada ngolahaken ikanan kelam. Ih. Oh, aja mangedoh, aja mangedoh. Wah, ayu lali. Iya dong, Déwa. Wah, ayu lali. Mabener luir satua lantu satepung pinaruyuta tanang sisa. Wantian luir pasti mati. Tirta amerta situasi. Oh, nang lén, uli sampun yan sida jumeneng. Mali kanang sétra Gandamayu, kayangan dalem jagat Kusiman. Saking awinan raris Palungguh Wiratu. Ledang kayangan kadi mangkin, ayu lempeng Palungguh Wiratu. Sampun jenek wénten raris iriki ring sétra Gandamayu, pamilet kayangan dalem. Ulun miyatu pangabih Siluyang Betari. Maka panguluning watek ing ancangan kayangan. Napi malih raris Palungguh Wiratu? Pinaka panamang-namang pratama ira sesuunan. Sang Praja Santiti Sang Tengah, Sang Wil Sakar Kadu, muang watek ing buta kala makabehan. Pada manembah lawan sami. Wangkana yuga uli Sudarman sira greget bengek. Yadang mikang sembah sepah wong anu marikanang sira. Sakadi mangkin wénten jenek iriki wadah kemit pinaka pusaka sedekah. Apa yayati nestawa? Ika sapunapi titiang nénten uning, kadi baosé weruh ring terang, tan weruh ring rupa, napi-napi punika, Ratu. Sedekah tanganing kang kinarang baci, wong kanak jana pada manusia. Nggih, sedekah pinaka pasti tanah, wong pinaka manusia kadi titiang. Wasa pasitaning manusia, maka satmaka jiwa permanan kanan. Sedekah wong punika satmaka jiwa permanan. Bahwa kana kita kemuluh. Iya, iya, teka ana sedekah baci. Umilik bagi tenang gedang warente. Ika Ratu. Wénten raris janak baci punika melilit raris napi wastané punyanipun ring punyan gedang punika. Bilih-bilih ana marikanang madyaning sidra kana mayu, marikanang tepining pamunan aku. Napi malih raris genah kalintang matur gama. Wéntené ring tengahing sidra, ring sisining pamunan. Ya, maka siji ingkang sedang. Punika raris sané ngawinang sidi, sidi sedang. Ya, ya, sing kesawit yang sira. Brengek tungek unang, pamit ikanang sedang wong iki. Sané mangkin mangda Prabu Ratu, sayaga raris ngemit sedang wong punika. Apa dari kenan pengamaning kanang kali segara, apa kanang jana padu, wani permata kelawan kayang wangi. Riantukan bareng manusa sareng sami kadi jagat mangkin nak capah. Angapa-apa, anggawe dulu cara marikanang sidra kana mayu. Wah, sira krengek dungek wapidan. Yén wénten raris si manusa ngatung-ngatung apa-apa, tapi paling wénten iriki. Nah, patut palungguh piratu mapica ipun. Lama kana kasidah ajeng kakertang jesa adat iki. Yén sampun raris palungguh piratu geng yasa ngemit raris pastika sampun rahajeng jagat, dalem sedaking jagat rahayu. Wih. Iya. Iya, kéné mémé ngemit sedang wongé ketara. Inggih. Sawiréh gomboné aéng sing cara nakéné. Inggih. Aduh, duh, palungguh piratu pangéné langsung sampun lain. Bang, jani mémé gelar budak seketal. Dadi nak luh listu ayu saru mémé anu. Waduh, kejana pada deh. Sané mangkin palungguh piratu, pacang napi wastané mungkar busana dados nak jegég listu ayu, mangda saru pamarginé. Doni makesiab. Inggih, inggih sampun. Inggih, sampun napi yén palungguh piratu dados nak jegég. Pastika sampun listu ayu langsing. Luir surat sari, antiang Déwi Supraba, yang ratih kasor tekap dengan kulit. Ih, sampun kedari Supraba tedun paring layangan. Bébé omongé, bébé, bébé terjadi nak luh jegég langsing. Langsing lanyang. Piratu pastika sampun enak wonten palungguh piratu. Inggih, jadi sami. Oke. Wayu Surat.